Храни меня, Господь, любовь мою храни. Пусть дух, душа и плоть не плачет, не болит. Дай сердце без камней и разума без тьмы, а счастье без потерь, храни его, храни. Храни меня, Господь, храни любовь мою. Я благодать Твою хвалою воспою. Храни меня, Господь, храни любовь мою. Я благодать Твою хвалою воспою. Прости рабе Твоей Анфисе родившей, по множеству щедрот Твоих, Ты бо рекл еси, Господи: рождитеся и умножитеся, и исполнитеся. Яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Боже наш, Тебе молимся, Тебе просим, да знамение сокрыть лица Твоего на рабе Твоей сей Софии, и да знамение сокрыть сына Твоего в сердце, в помышлении, яко Твой же бытый святый мира и от всякого лукавого вража последовати же повелением, и даждь, Господи, неотреченно пребыти имени Твоему. Господь, храни любовь мою. Благодать Твою хвалою воспою. Печать нерушиму получить блаженство избранных во Царстве Твоем, благодатию Храни меня, Господь, любовь мою храни. Пусть дух, душа и плоть не плачет, не болит. Дай сердце без камней и разума без тьмы, а счастье без потерь, храни его, храни. Храни меня, Господь, храни любовь мою. И единородного Твоего Сына, возлагая упокой на рабу Твою Софию, сподобившуюся прибегнуть к Христом имени Твоему, и под кровом крил Твоих сохраниться, отстави от нея ветхую оную прелесть, и исполни ея, еже в Тя веры и надежды, любви, да разумеет, яко Ты еси един Бог истинный, и единородный Твой Сын, Господь наш Иисус Христос, и Святый Твой Дух даждь ей во всех заповедях. И в Духа Святаго, Господа, животворящаго, Отца, исходящаго от Отца и Сына, поклоняемаго и славимаго глаголющаго пророки. Едину Святую, Соборную, Апостольскую Церковь, едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения. Рожденного прежде всех век, Света от Света, Бога истинного от Бога истинного, рожденного, несотворенного, единосущного Отцу, Нимже вся быша. Нашего ради человек, нашего ради спасения сшедшего с небес и воплотившегося от Духа Святаго и Марии Девы и вочеловечшегося, распятого за ны при Понтийстве Пилате, и страдавшего по преданию, и воскресшего в третий день по Писаниям, и восшедшего на небеса, и седящего десную Отца, и паки грядущего. Сопротивным силам и безумно ангельских крепостей исполнена, да бежат от нея наведущие созданию Твоему, яко имя Твое, Господи, призвах, дивное, славное, страшное сопротивным. Да сокрушатся под знаменем Христа Твои сопротивные силы. Да сокрушатся под знаменем образа Христа Твоего вся сопротивные силы. Да сокрушатся под знаменем образа Христа Твоего вся сопротивные силы, молимся Тебе, Господи. Да отступят от нас вся воздушные немилостивые видения, и да не утаится во тьме сей демон темный, ниже да с ними скрещающийся дух лукавых противных слов. Аллилуйя. Елеем радования во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Во исцеление души и тела. Слышание веры. Руце Твои сотвористе мя и создасе мя, во еже ходитии по стопам заповедей Твоих. Крещается раба Божия София во имя Отца. Аминь. И Сына. Аминь. И Святаго Духа. Аминь. Ныне и присно и во веки веков. Аминь. Облачается раба Божия София в ризу правды во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Ризу мне подасте, одеется светом, яко ризою. Аминь. Милостивый Христе Боже наш. Блажен иже оставишься беззакония, блажен муж, ниже есть, яко облачаемый чашу всего. Печать дара Духа. Печать дара Духа Святаго. Аминь. Печать дара Духа Святаго. Аминь. Печать дара Духа Святаго. Аминь. света, яко Благ и Человеколюбец. Аминь. Благоденствие, мирное житие, здравие, жизнь, спасение и во всех благах успешение, изобилие плодов земных и временных мирных подаждь, Господи, рабом Твоим, новокрещенной младенице Софии и восприемникам Андрею и Екатерине, родителям ее Вячеславу и Анфисе, и всем сродникам, и всем здесь предстоящим, поющим, молящимся прихожанам, всем православным христианам, и сохрани их на многая лета. Многая лета, многая лета, многая лета. Спаси, Христе Боже, спаси, Христе Боже, спаси, Христе Боже, на многая лета, на многая лета, на многая лета. Дорогі батьки Вячеслава, Анфіса і хрещені, вітаю вас. Вітаю, вітаю. Два! Простіть, не знав. Двох дідусів вітаю з сьогоднішнім важливим таким днем, днем хрещення вашої дитини, вашої похресниці, вашої дочки, вашої внучки. Хай цей день дійсно буде пам'ятним для вас, вашій сім'ї, тому що це дійсно радість для вашої сім'ї. Хрещення младенця Софії. Вона отримала ім'я Софія, те, яке в нашій православній церкві така Софія, мати Софія, мати трьох дочок, мучениць віри, надії, любові. І вона сама так само причислена до великого мученичества. Тому я бажаю Вячеславу і Анфісі добре виховати младеницю Софійку, причащати її з тих Христових тайн, дасть Бог, сьогодні в неї буде перше причастя. І молитися в храмі Божому, молитися вдома, щоб дитинка вдома всмоктувала з молоком матері і молитву матері. Це дуже важливо є. Коли батько і мама стоять перед образами Божими, перед іконами і читають молитви, і дитинка це бачить. Для дитинки образ Бога — це є батько. Ось для кожної дитинки в сім'ї батько є тим образом, він з собою, дитинка спочатку вчиться вірити в Бога через батьків, через батька. Бачачи віру батьків, тому що сьогодні вона ще маленька, а ми похрестили її по вірі батьків і по вірі хрещених батьків. Тому сьогодні ви читали віру, ви відрікалися від сатани, ви сочеталися Христу. Саме младенниця Софія це робила вашими устами. По вірі вашій сьогодні охрестили Софійку, дали їй цей от Господь їй дав благодать, Дух Святий на неї зійшов, вона хрестилася, миропомазалася, дасть Бог причаститься, а далі вже, звичайно ж, треба трудитися батькам і хрещеним батькам, щоб вони молилися, щоб причащали її. Ось, і коли вона буде підростати, навчили її молитвам і навчили її доброму християнському життю і законам Божим, заповідям Божим. Таке завдання. Спасибо. Відповідальність, звичайно, велика. Спасибо, Господи. Зараз ще вчинимо откровення. Слава. Я вже сказав, зараз починається служба, тому Воцерковляется рабо Божия София во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Внидет в дом Твой, к храму своему Твоему. Воцерковляется рабо Божия София во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Посреди церкви воспоем Тя. Воцерковляется раба Божия София во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Ныне прощаеши раба Твоего, да будет слышим спасение Твое, еже еси обзор всех людей, свет на языков и славу людей Твоих Израиля. Хай Бог помагає.